Lunch noaz a glot gant jazz. Mais ne ket jazz nemet ket. Kalz ledan an hor an aouen. Bouetet gant levezon liez liou a Vilvern. Laouen an o chilaou disco pe jazz cause de square King Oliver pe Miles Davis pe traou a vraiment a pop, a disco, rap, pop tra zo mat. Ne la komket a veven tamm-ebet e-barzh Antonio. Da square, mon eus rand mont varzion hip-hop, ez eo mon eus rand mont varzion muzet, ez eo men ur ket kalz. Mais non eus ket a veven tamm-ebet evit krouien ton, quoi. Don a ra eliz deus bet ar c'hant brezhonek hag ar piano jazz a plija dure deus o kan a bremañ gant lunch noaz. Les osier pop, disco, funk, mais aussi, enfin, style sonerez a blivin. Plus je sais, pe gant e chomant ket nemet en ur stil, a ze gant ur strola des stu ober ur bern stilou, setu ne ket fall. Ar pochou brezhonek pe soznek a zigas ar an boar da chenou a bep seurt. Barzoni lunch noaz eve historiou, non political, hag historiou erotical. Ja, meskaj e tre an dispar hag reiz. Pa neus abad en ebit war ar stern ar blamañ e klask ar strolad labourat a kroui evit kinnig diom un tre depladen, piou war.